Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai bunda semuanya. Di video kali ini aku mau membuat minuman yang menyegarkan sekaligus menyehatkan di badan ya bun. Ini itu terbuat dari jahe yang kita geprek gitu aja. Terus kita kasih daun salam, kita kasih air sedikit yang secukupnya aja ya airnya. Terus kita nyalakan kompornya dan tunggu sampai mendidih. Setelah mendidih didiamkan sebentar dan langsung kita taruh ke gelas. Kemudian kita kasih gula pasir secukupnya ya. Ini itu minuman berfungsi untuk meredakan batuk ya. Di saat seperti ini, di saat pancaroba seperti ini minuman yang paling kita butuhkan. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.